lamet lopi, gelkholhna zong om lopi hi mah ta leh, tunin hei takah Pu Ginte, Pu Kap Muante le naute teng tawh Pa Pasian nangmah hehpihna thupha an lim le limte zelkhawm thei dingin nuntakna le thupha hong pia Topa na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Topa Pasian, na tate innkuan haksatna tampi, gentheih giamvaihna ahi zongin, dahna khitui tampite in zong hong nawk hong phu zel, nek le tak ding zinghuan nitak huan mahmah zong cihmawh gentheihna hunte zong tampi nawk kha ngeite hi mah ta leh hong tu ciangin ka kum uh a tam kuan ciangin nangman hong hehpih in ah, inn nuam mun nuamte ah Topa hong omsakin, an lim le limte tawh hong vak Pasian na hih manin ah Topa na tungah lungdam kong ko uh hi. Mailamah zong hih bangin ah Topa tu le tate, mote a kipanin mate, Pa Pasian zingsuk zingto lenglate le nangmah nasemte tawh Pa Pasian hih bangin ah itna ankuangte zatkhop ding Topa sum le pai muhna ngahna a kipanin ah pumpi cidamna, sepna bawlnate zong daupai lawhcinnate hong piaksak in ah, Pa Pasian ka nuntakna uh, ka khangno lai uh, ka thahat lai uh a gentheihna haksatnate khempeuh tangin tu-in kum tam khit ciangin tate thalawhsa, tute thalawhsate a kipanin ah hih bangin ah nangma thuphate nong simsak ka lung uh dam a, mailamah zong Topa Kawlgam lama om ute naute a kipanin ah cimawh genthei zong tampi om lai ding ahih man tuate adingin ah zong mual le suante suakin a cimawh a genthei a gilkial dangtakte en zo kom zo dingin ah a neu pen pan a lian pen dong Topa nangman thupha hong pia lai ta in. Tuni-a itna tawh Topa ankuang hong lui uh ciangin ah zong Topa nangma nasemte sungah cing lo tak lo pen hi mah ta leng zong nangma kammal sungah keima nungzui hi a neu pente tuisi khai khat a suahte nangawn in ah pel lo in ah thaman ngah ding hi cih nangma kammal hong bang mah in ah taksa bek hi lo kha lam mahmah ah zong Topa nangma thuphate a sanbehna uh suaksak inla, tanglai-a Abraham, Isaac, Jacob te in ah nangma mi siangthote, nangma nasemte mai-ah ankuang a lui uh ciangin Topa Pasian nangman a lamdang thuphate tawh nungzui in ah thupha na piak bangin tuni-a ko pu tuteng ankuang ka umkhopna uh zong a nung ciangin ah lungdamna tawh teci a pan nading uh suaksak ta in. Ka nek ka dawn man un ah pumpi damna, si le sa a piangsak, natnate a damsak, sithak sathak hong guan an le mehte a suah nading thupha hong piaksak lai in ci-in lungdam kong Jesu min suangin ka nek ka dawn uh Topa Pasian aw. Amen. Nuam.